Om Sairam, terima kasih Bro Giri. Om Sairam, para bakta semua, sembah sujud di kaki Padma Begawan Sri Satya Sai Baba kepada para sesepuh, pengurus SSGI dan pengurus SSG di seluruh Indonesia yang saya hormati, para bakta di seluruh Indonesia yang saya kasihi. Saat ini ada sekitar 173 bakta yang sudah terdaftar di program Sairama atau Satsang Inspiratif Hari Rabu. Selamat datang di ruang belajar virtual Sai Lentera ini. Selamat datang khusus saya ucapkan kepada yang saya muliakan, Profesor Dr. Suresh Govin, yang akan menjadi pembicara pada malam ini dan dilakukan online dari Malaysia. Om Sairam, Brother Suresh. Saya Ayu Surtiari, mohon izin untuk dapat memandu acara malam ini. Untuk memulai satsang, marilah kita bersama-sama mencantingkan Om Karam 3 kali, memohon kehadiran suami, agar kita dapat melaksanakan satsang ini dengan baik dan lancar. Om Karam 3 kali dimulai. Oke, terima kasih. Hari ini adalah hari yang spesial, yaitu Hari Ibu Iswaramba. Untuk itu, izinkan saya mengucapkan selamat Hari Iswaramba kepada seluruh Bunda Sai dimanapun berada. Dan saya juga mengucapkan selamat Hari Waisak bagi yang merayakan pada esok hari. Semoga semua karunia kebaikan melimpah kepada kita semua. Para bakta yang terkasih, sebagai pembuka, saya mohon perkenan dari Bapak Ketua SSGI untuk menyampaikan sambutan singkatnya. Kepada Pak Putu Suwitra, kami persilahkan. Om Sri Sairam. Om Sri Sairam. Sebelumnya, apakah jelas terdengar? Ya, tapi agak kurang keras nggak, Pak? Om Sri Sairam. Ya, jelas, Om Sri jelas, Sairam. Ram. Ya, sampun sudah jelas. Jelas, Ram. Para bakta terkasih, di ruang belajar nasional, sungguh bahagia malam hari ini di tengah suasana Eswarambade dan besok juga Hari Waisak Day. Suami sebagai ibu ilahi kembali melimpahkan berkah bagi Sai Bakta di Indonesia. Menghadirkan salah satu instrumen terbaiknya, Prof. Suresh Govin, yang akan memandu kita semua memahami hal yang paling fundamental dari ajaran Sai, yaitu Unity is Divinity dan Purity is Enlightenment, yang kini menjadi payung tema pergerakan Sai internasional. Tentu kami harus mengaturkan puji kepada suami, thanks suami, dan juga kami menyampaikan terima kasih kepada Prof. Suresh Govin atas atensi dan kesediaan waktunya. Semoga program Sairama, Satsang Inspiratif Rabu Malam, yang digelar secara berkelanjutan di ruang belajar virtual nasional, menjadi karpet merah, red carpet, di mana suami akan melintas dalam hati dan kesadaran kita bersama. Selamat bersatsang, Bro Suresh, waktu disilahkan. Sairam semuanya. Oke, Om Sairam, terima kasih Pak Ketua.
Sekarang saatnya kita akan masuk ke sesi utama. Pembicara utama kita malam ini adalah Profesor Suresh Govin. Kita sudah mengenal beliau semua, adalah seorang bakta yang spesial dan juga motivator spiritual yang luar biasa. Beliau akan membawakan seri pertama dari materi World Conference dengan tema besar adalah kesatuan adalah keilahian, kemurnian adalah pencerahan. Malam ini, sebagai sesi pertama, akan dibahas tentang overview dan mengapa kemurnian itu penting. Sedikit informasi kepada para bakta, jika ada yang ingin mengajukan pertanyaan, bisa ditulis di chat box atau raise hand. Nanti moderator yang akan menentukan kapan bisa mengajukan pertanyaannya. Demikian, kepada Brother Suresh, kami persilahkan. Ya. Om Sairam. Sairam, dear brothers and Shall I sisters. share the Boleh dengar? PowerPoint? Yes. Boleh jelas apa yang saya cakap? Ya, jelas, Brother Suresh. Okay. Ibu-ibu, bapak-bapak yang saya sangat hormati dan saya sangat kasihi, para bakta Indonesia. Hari ini saya rasa begitu bangga sekali, begitu baik sekali, begitu feel of love kerana bersama dengan para bakta Indonesia pada petang yang saya rasa hari yang mulia, pada hari Iswaramba, esok hari Wesak. Jadi hari ini mungkin hari baru, kita nak mewujudkan satu azam yang baru, satu inginan yang baru dan sebagainya. Saya ucapkan terima kasih kepada Saudara Suwitra, Brother Danis dan semua ketua-ketua ahli Indonesia, organisasi Indonesia untuk jemput saya untuk program Sairama ini. Jadi, apa yang saya akan buat untuk 1 jam ni ialah untuk kita ambil petik daripada pesanan Bhagawan Baba daripada subjek kemuliaan. Mengapa kita pilih subjek ini? Ialah sebab untuk masa hari ini, oleh kerana dunia telah mengalami penyakit coronavirus ini dan telah pun mengakibatkan banyak kerumitan dan kesusahan kepada manusia, yang perlu pada sekarang ialah kesucian kita, kemuliaan kita. Sebab Bhagawan Baba bagi tahu kita bahawa reflection, reaction, response. So artinya apabila kita lebih mulia di dalam hati kita, inilah cara bagaimana kita boleh mengatasi masalah kita di dunia. Kalau kita ingin mau jauhi dari COVID dan oleh kerana kita hendak mengatasi masalah yang kita menghadapi pada masa sekarang, satu usaha haruslah dibuat untuk memurnikan kita. Tiap-tiap orang, penganut Baba, penganut ajaran Baba, Bhagawan Baba, kalau kita sudi untuk buat meditasi ataupun duduk dengan diam, reflect balik kepada kehidupan masing-masing, kita ada peluang untuk menukar bukan saja diri kita tapi menukar dunia kita yang kita hidup sekarang. Kita mesti anggap bahawa kemuliaan ada power yang istimewa, power yang boleh bawa banyak hasil. Kalau hasrat kita mau hidup dengan kemuliaan, maka kita akan dapat kurnian Tuhan dengan begitu banyak sekali. Sebab itulah kita mulakan Sairama ini dengan subjek kemuliaan. Dan apa yang saya akan buat ialah ambil daripada petik daripada perenggan tiap-tiap perenggan yang Bhagawan bagi dalam study circle tu, dan kita lihat balik cara bagaimana kita harus baca buku ini. Sebab banyak orang kita tengok bila dia orang dia baca buku seperti mana dia baca buku. Macam baca buku cerita ataupun baca buku sains, buku teks dan sebagainya. Tapi seharusnya kita baca dengan penuh perhatian dan kita lihat apakah pesanan yang lebih dalam lagi dalam perkataan-perkataan ayat suci yang Bhagawan Baba telah beri kepada kita. Dan banyak wahini yang Bhagawan sudah tulis
banyak benda yang beliau sudah bagi tahu pada kita. Kadang-kadang kita mungkin terlalu sibuk dengan kehidupan kita. Kita mungkin kurang masa untuk belajar dengan lebih dalam lagi. Kita kurang masa untuk buat meditasi. Kita kurang masa untuk buat kita punya japa, kita punya spiritual, kegiatan-kegiatan spiritual. Jadi oleh kerana kita sudah dapat peluang oleh kerana satu peluang yang telah diberi kepada kita oleh coronavirus ini, yang paksa kita duduk rumah, paksa kita tak boleh keluar dari rumah. Jadi inilah saat yang begitu penting sekali kerana pesanan Bhagawan Baba boleh senang masuk ke dalam sanubari kita ataupun dalam kehidupan kita. Jadi kita ambil kesempatan ini untuk betul-betul faham dan untuk betul-betul belajar benda apa yang Bhagawan Baba bagi tahu kepada kita, supaya azam kita ataupun keinginan kita ialah untuk tukar, ya, untuk menukar kita punya untuk mewujudkan transformasi di dalam kehidupan kita. Saya tidak tahu bahasa Malaysia saya cakap ini boleh faham tak, sebab bahasa Indonesia saya kurang faham, saya kurang tahu, tapi bahasa Indonesia okey ke saya? Jelas ke Ayu? Ibu Ayu? Jelas, brother, jelas. Jelas, okey. Okey, baik-baik. Saya pun takut, saya fikir saya cakap dengan diri saya sendiri di dalam bilik saya. Sebab saya tak boleh tengok, saya tak boleh lihat muka ibu-ibu dan bapa-bapa. Okey, so sekarang kita masuk ke dalam teks, ya. Tolong tunjukkan slide tu, slide pertama. Okey. Share screen. Share slide screen. Share screen. Share screen. Share screen. Okey. Okey. Bukan screen. Tak ada. Ya, ini Brother Suras. Yes. Ini dia. Okey. Untuk belajar, untuk baca dan belajar, kita ada persediaan minda yang kita harus buat dan ada 9 paradigma yang harus kita tukar. 9 paradigma yang harus kita tukar supaya apabila kita baca, kita boleh faham dengan betul. Kalau kita tidak menggunakan paradigma atau kalau kita tidak tukar ataupun ubah ataupun dapat pendekatan yang ini, kita akan baca pesanan Bhagawan Baba dengan macam itu sahaja dan mungkin kita tidak boleh dapat meresap apa yang sebetulnya yang dia mau sampai. Okay, next one. Next slide. Ya. Okey. So, 9 perubahan. Satu ialah apabila kita dengar sekarang dalam sesi, sebab saya tidak ada peluang untuk lihat wajah yang cantik, muka yang cantik, tapi sekarang daripada komputer, daripada Zoom ini, yang you boleh buat sekarang hanya ibu bapa hanya boleh mendengar sahaja. Tetapi untuk mau maju, untuk mau resap pesanan, 3 aspek kita harus buat. Satu ialah kita harus mendengar. Yes, mendengar itu biasa. Listen. Kedua pula, kita harus merefleksikan apa yang kita dengar. Selalunya, jarang kita ada peluang untuk merefleksikan apa yang kita dengar. Jadi perkataan itu tidak ada erti dan tidak ada makna. Kalau kita sanggup merefleksikan perkataan itu dengan baik, baru kita boleh dapat mengintegrasikan benda itu atau pesanan itu ke dalam kehidupan kita. Jadi matlamat kita ada 3. Satu, saya harus dengar. Ya, kedua, saya harus reflect. Ya, ketiga, saya harus melakukan integrasikan itu. Artinya, tiap kali saya dengar pesanan Bhagawan Baba, saya harus fikir, apa suami cakap? Benar itu, bolehkah saya mempraktikkan ini? Apakah kekurangan saya di dalam kehidupan saya? Dan bagaimanakah saya harus melakukan perubahan ini? 3 aspek ini haruslah masuk ke dalam proses kita dengar. Baru kita boleh cakap bahawa memang betul saya dengar apa yang pesanan itu. Jadi ini penting kerana kalau tidak,
banyak masa akan kita buang untuk baca, untuk ini, tetapi kita tidak akan merefleksikan. So, cadangan saya ialah untuk sesi ini, kita bolehkah tiap-tiap ibu bapa sediakan satu buku kecil ataupun paper kecil dan pen, dan juga tuliskan, catatkan apa-apa pengalaman, catitkan pesanan, catatkan apa-apa yang kita dapat merefleksikan tentang pesanan ini. Ini satu exercise yang kita akan buat selama-lama apabila kita mengikut pembicaraan. Next one, next slide. Yes. Okey. Okey. Sudah. Selalunya kita apa-apa orang cakap kita terima semua. Tetapi haruslah kita faham, kita harus menerima setelah kita bertanya. Upanishad 1176 Upanishad yang ada di dalam buku kitab Hindu ataupun Bhagavad Gita, semua ialah di dalam soalan. Apakah ini? Mengapakah ini? Apa pasal ini? Semua ialah di dalam soalan. Jadi apabila kita tidak mau tanya soalan, artinya kita mungkin tidak faham tu. Jadi semua aspek yang kita harus terima setelah kita tanya dan setelah kita mempersoalkan mengapakah ini disebut, apa pasal, kalau kita tak ikut pesanan ini, apa akan terjadi. Banyak soalan kita buat, dan lepas soalan kita buat soalan itu, baru kita tanya, baru kita faham mengapa pesanan itu dibuat, dan lepas itulah baru kita terima itu. Apabila kita terima selepas tanya, banyak kali ini akan selalu bersama dengan kita. Walaupun berdepan cabaran, berdepan halangan, kita selalu akan mempunyai ketentraman di dalam hati kita. Kadang-kadang kita tengok Bhakta Baba juga kadang-kadang marah. Kadang-kadang rasa marah, murka, kadang-kadang jerit. Semua kita buat macam orang biasa. Jadi mengapa ini berlaku? Bukankah Baba cakap kita tak boleh marah? Tapi kita marah juga. So kita tiba-tiba lupa. Mengapa kita lupa? Sebab bila kita menerima pesanan itu, kita tidak soal apa pasal Bhagawan bagi tahu pada kita. Mengapa Bhagawan bagi tahu ini? Jadi apabila kita betul-betul faham, betul-betul kita menerap nilai-nilai itu, maka kita akan hidup secara Bhakta Bhagawan Baba. Inilah menerima setelah bertanya. Jadi tiap-tiap kali kita harus tukar daripada merah ke biru. Merah means danger, biru means okay. Okay. Next slide. Yes. Mengajukan pertanyaan hanya untuk bertanya. Ada kadang-kadang kita tanya hanya untuk tanya sahaja. Kita, apa pasal ini berlaku? Yes, asyik nak tanya supaya pertanyaan itu hanya untuk bertanya. Kita harus pergi ke tahap yang lain, iaitu mengajukan pertanyaan dengan tujuan untuk memahami sehingga kita dapat mempraktikkannya. So this is a very important concept. Artinya matlamat kita ialah betul Bhagawan, saya mau mempraktikkan di dalam kehidupan saya, tapi jadi saya ingin tanya bagaimanakah ini boleh berlaku? Bagaimanakah ini boleh berlaku? Jadi soalan ialah hanya untuk satu saja, iaitu untuk mempraktikkan idealisme ataupun pesanan Bhagawan Baba supaya hidup saya boleh hidup dengan aman dan damai. Jadi inilah perubahan yang kita harus berlaku apabila dengar pesanan nanti. Okay, next slide. Ada simbolan ya? Ya. Ya, satu, banyak pengetahuan di dalam dunia. Banyak pengetahuan sains lah, pengetahuan ekonomi lah, banyak pengetahuan kita tahu berlaku. Tetapi yang penting sekali di dalam ajaran Bhagawan Baba ialah pengetahuan tentang Atma. Ini ialah benda yang kita harus tahu. Dan ini ialah apa yang kita harus kejar. Pengetahuan Atma. Kalau kita betul-betul faham dan tahu apa itu Atma dan hidup daripada peringkat tahap Atma itu, maka kehidupan kita akan menjadi lebih murni. Kerana subjek kita hari ini ialah kemurnian. Jadi soalan yang kita harus tanya ialah kemurnian ini datang daripada mana? Daripada kesedaran apa? Kesedaran Atma. Jadi pengetahuan ialah menuju ke arah Atma. Inilah pergerakan yang kita akan mula buat daripada malam ini. Next. Yes. Kemurnian datang daripada mana? Yang pelajar yang merah,
belajar seperti sebagai seorang murid. Yes, ini selalu kita belajar okey kita dengar, okey kita tulis nota dan sebagainya. Tapi bagaimana di satu buku bagi tahu kita, belajarlah seperti jika anda akan mengajar orang lain. Mengajar orang lain. Kalau saya belajar ini untuk mengajar orang lain, cara kita menerima ilmu ini akan berlainan. Ya, cara ilmu ini, kita difahamkan ilmu ini dengan cara lain. Kalau kita daripada dulu sahaja, kita mau tahu benda ini supaya kita mau kongsi dengan ahli keluarga saya ataupun kawan-kawan saya ataupun rakan-rakan daripada center saya. Jadi apabila kita sudah buat keputusan seperti itu, maka penjelasan yang akan ataupun pengaturan informasi di dalam pemikiran kita begitu baik sekali. Sehingga kan apabila kita nak ajar sebagai seorang cikgu, memang benda ini akan berada di dalam minda kita. Tapi kalau kita selalu belajar hanya sebagai seorang murid sahaja, maka kita akan dengar tapi kita mungkin tak faham. Kita boleh parrot, that means parrot means just cakap sahaja. Apa yang dia cakap? Help ever, hurt never. Sell all, love all. Semua benda ni apa-apa bagaimana cakap, kita boleh ulang balik tetapi kita mungkin tidak tahu pesanan yang lebih dalam lagi. Jadi haruslah kita faham semua apa yang kita mau faham ini, kerana satu hari kita akan cuba mengajar ini kepada orang lain. So daripada merah sampai ke biru. Okay, next one. Saya menghadiri sesi. Yes. So, mengapa dalam sesi? Oh, saya menghadiri sesi kerana saya dengar ada sairama, jadi saya switch on, saya masuk, saya nak dengar, saya menghadiri sesi. Tapi niat kita sebenarnya di biru, iaitu saya di sini untuk transformasi. Tiap-tiap kali kita dengar, tiap-tiap kali kita mau mentransformasikan diri supaya kita menjadi insan yang lebih baik, insan yang lebih bagus. Insan yang baik boleh jadi insan yang lebih baik. Insan yang lebih baik menjadi insan yang terbaik sekali. Jadi learning is never ending. Kita selalu belajar. Apa yang kita belajar. Sekarang kita tengok daripada hari-hari kita ada study circle. Di Malaysia pun kita ada hari-hari study circle, kita buat banyak. Tiap-tiap kali saya baca buku Bhagawan Baba, pesanan Bhagawan Baba, tiap-tiap kali pesanan itu mempunyai dalam pendalaman yang begitu baik sekali. Artinya tiap-tiap kali kita baca, erti pesanan itu berlainan, bergantung kepada kesedaran kita. Jadi ini merupakan tiap-tiap kali kita berkongsi pengalaman, berkongsi insight, ini merupakan satu peluang untuk diri untuk diri menjadi seorang yang lebih baik ataupun seorang yang insan yang lebih baik. So kita tukar daripada merah sampai ke biru. Okay. Line. Next one. Mencatat. Okay. Bila kita tulis di dalam buku, okay, sekali kita tulis saja. Ini mencatat. Tapi sekarang kita ada tiga cara kita buat notah kita ialah pelajari poin-poin sahaja. Jadi kita tulis poin-poin yang kita belajar. Kedua ialah apakah realization poin-poin ini. Jadi ini datang daripada refleksi. Bila kita refleksi, kita akan dapat realization. So jadi kita tulis sebelah ayat yang kita dapat poin-poin itu, kita tulis ayat-ayat realization. Lepas itu kita juga tulis ayat-ayat yang kita mau buat sebagai resolusi supaya di dalam kehidupan saya. Jadi boleh satu example. Bhagawan bagi tahu saya, Bhagawan bagi tahu bahawa kita tidak harus menjadi marah. Okey, itu satu poin. Kedua pula refleksi. Kita harus ingat balik mengapa Bhagawan bagi tahu saya bahawa saya tidak harus marah. Apabila kita marah, apakah yang kita akan jadi marah? Artinya kita selalu mahu sesuatu tetapi kita tidak dapat. Jadi artinya attachment kita begitu tinggi, expectation kita begitu tinggi. Jadi benda-benda ini kita sebenarnya tak patut berada sebab kita hamba suami kita. Kita sebenarnya ialah pengikut Bhagawan. Jadi kemarahan itu kita tak boleh ada. Jadi resolusi saya lah daripada hari ini saya tidak akan jadi marah. Ini ialah resolusi. Ini ialah bagaimana kita akan mempraktikkannya.
Mungkin kita bagi tahu kepada anak-anak juga, bagi tahu kepada isteri juga. Daripada besok, keluarga, tolong catat tiap-tiap kali bila saya marah. Hari Jumaat kita ada keluarga family meeting, kita bincang pasal berapa kali kita jadi marah di dalam minggu ini. So anak itu, bapa, 3 kali bapa you sudah jadi marah. Okey, kita tengok balik situasi di situ. Mengapa kita jadi marah dan sebagainya. Jadi dengan ini kita mengendalikan satu proses di mana kita akan menjadi seorang yang insan yang lebih baik. Tiap-tiap ayat haruslah tukar kepada satu resolusi yang begitu baik sekali. Inilah ialah nota. Satu cara ialah tulis nota saja. Satu ialah tulis dalam 3 kolom. Belajar point, realization point, practical point. Next. Yes. Okay. Saya akan menjadi orang yang lebih baik. Okey, itu satu. Tapi sebenarnya bagaimana saya membantu transformasi diri sendiri, keluarga dan center serta tempat kerja. Jadi lebih 180 ataupun 200 orang yang masuk dalam Zoom satsang ini, haruslah kita fikir tiap-tiap orang, setiap saya ialah seorang yang akan menjadi pusat perubahan, pusat transformasi. Bukan saja saya akan transformasikan diri saya, tapi saya juga akan main peranan yang lebih penting untuk membawa transformasi kepada keluarga saya dan juga kepada rakan-rakan saya di center. Jadi saya mesti dapat that inspirasi ataupun that azam untuk tukar menjadi pusat transformasi. Dengan ini, sebab Bhagawan bagi tahu, lebih penting daripada guru ialah guri. Mengapa kita perlukan guri? Guri ialah goal yang besar. Guri artinya goal. Kalau kita tidak ada goal yang besar ataupun wawasan yang besar, maka guru itu tidak guna. Yang penting sekali, oh Bhagawan, saya mau tukar. Oh Bhagawan, saya mau menjadi seorang yang akan mengendalikan transformasi bukan saja kepada diri saya tetapi juga kepada keluarga. Kalau saya mempunyai hasrat seperti ini, Bhagawan Baba akan menjadi rakan kepada kita sebab dia akan tolong kita. Yang sepatutnya apa yang kita buat ialah gunakan guru untuk tukar diri kita. Gunakan guru untuk menjadi rakan transformasi kita supaya akhirnya kita mau menjadi seorang insan yang baik. Sebenarnya ialah sebab dunia ini akan memberi kita banyak peluang untuk fikir bahawa dunia ini betul, dunia inilah yang benar. Tapi tiap-tiap kali kita lepas bajan kita cakap asato ma sadgamaya. Artinya daripada yang tak benar biarlah saya beralih kepada tempat yang benar. Artinya daripada tak benar kita pergi ke tempat yang benar. What is the meaning of that? Artinya kita daripada sekarang, kita mau mengalami satu alam yang lebih besar, yang lebih mulia, yang lebih baik, yang lebih erti dan lebih bermakna daripada asetot yang tak ada, yang tak benar, biarlah saya beralih kepada benar. Satu ayat seperti itu kita boleh cakap pasal 1 jam ataupun 2 jam sebab kita mesti faham dan tahu apakah yang tak betul dan apakah yang betul. Peralihan ini pun sudah menjadi satu aspek transformasi yang kita harus kenal. Jadi inilah apa yang kita buat tiap-tiap kali. Tukar daripada bagaimanakah saya membantu transformasi dari sendiri, keluarga dan center. Okey, sekarang ini ialah 9 peralihan yang kita akan buat sebab bila kita take off kan, bila kita naik kapal terbang, ada announcement, please fasten your seat belt, penerap kita akan bagi tahu sedikit arahan bila cabin pressure sudah kurang, mask akan jatuh dan sebagainya. Ini ialah peraturan-peraturan yang diorang berikan kepada kita sekiranya ada masalah kita boleh gunakan nasihat yang mereka bagi kepada kita. Sama seperti itu, sebelum kita masuk ke teks 9 perkara ini menyediakan pemikiran kita, menyediakan minda kita supaya kita menghadapi buku ini dengan begitu baik sekali, cepat untuk meresap poin dan cepat untuk kita transform. Dan saya faham dan tahu bahawa orang Indonesia, especially saya sudah pergi satu dunia, ibu-ibu dan bapa-bapa, Bhagawan, oleh kerana Bhagawan
grace Bhagawan, saya telah banyak kali dijemput di banyak tempat di dunia, banyak kali saya bagi pesanan, bagi ceramah dan sebagainya, tetapi saya bagi tahu terus terang, orang Indonesia lain. Orang Indonesia saya sudah dapat tahu, bila kita bagi tahu sedikit, keinginan mau tahu itu begitu tinggi sekali. Keinginan mau tahu begitu tinggi sekali. Azam untuk mau tukar itu tinggi sekali. Sanubari itu begitu sedia untuk menerima maklumat. Jadi lain daripada lain. Jadi saya lah yang blessed lah hari ini sekarang, sebab saya bersama dengan 180 orang para bakta Indonesia untuk menerokai pesanan-pesanan Bhagawan Baba, supaya kita boleh belajar dengan lebih baik, dengan lebih dalam, dan supaya kita boleh dapat catik transformasi di dalam sesi ini. Okey, sekarang kita masuk ke dalam teks yang itu. Okey, saya harap ibu-ibu dan bapa sudah baca buku ini. Saya tidak tahu berapa banyak you sudah baca. Saya haraplah ibu-ibu dan bapa-bapa sudah baca, tapi kita akan ulang balik apa yang kita baca, supaya apa yang kita mahu ialah balik lepas sesi ini kita periksa balik buku itu dan kita boleh dapat banyak lagi informasi yang daripada itu. So sebelum saya sekarang masuk ke teks sekarang, ada apa-apa soalan? Okey, Om Sairam, para bakta jika ada yang ingin mengajukan pertanyaan mungkin bisa mengajukan pertanyaan. Ada yang mungkin ingin mengklarifikasi atau ingin diperjelas pada bagian tertentu, silakan para bakta. Oke, mungkin ya. Bisa raise hand di sini, kemudian nanti Bro Giri sebagai host akan meng-unmute. Ya. Jadi tadi Brother Suresh mencoba memberikan 9 hal yang harus kita terapkan ya untuk bisa mempraktekkan ajaran dari Begawan, khususnya yang untuk materi hari ini. Silakan, ada. Ini ada, belum ada yang raise hand. Okey. Kalau tak ada, tak apa. Iya. Mungkin okey, ada satu soalan. Sebagai bakta, apakah goal kita? Soalan yang ditanya daripada Sadi. Ya. Okey. Ya, betul soalan itu betul bukan? Ya, ada satu pertanyaan, ada satu soal. Apa sebagai bakta, apakah goal kita? Ya, betul ya. Ya. So, penting sekali sebagai bakta. Okey. Seorang pergi institusi mau belajar medical, perubatan. Jadi apakah matlamat seorang belajar perubatan di institusi perubatan? Oh, saya ingin jadi doktor. Mengapa mau jadi doktor? Sebab niat saya ialah untuk menyelamatkan nyawa. Okey, untuk rawati dan menyelamatkan nyawa. Okey, bagus. Jadi inilah matlamat kita. Tiap-tiap tempat apabila kita masuk, tiap-tiap institusi ada dia matlamat, dan kalau kita memenuhi matlamat itu artinya kita jaya di dalam perkara itu. So, apakah bakta punya duty? Goal yang penting yang apa yang kita harus faham ialah satu sahaja. Mengapa kita jadi bakta kepada seorang guru? Hanya untuk dapatkan satu sahaja. Apa itu? Kita, oh guru, biarlah saya bila kita mau capai moksha, itu saja. Kita mau capai moksha ataupun kita dapat apa tu? Kita dapat self realization. Yang penting sekali orang salah fahamkan moksha ialah dia fikir bahawa selepas dia mati baru dia boleh mengalami moksha. Itu ialah satu pendapat yang tidak betul. Moksha artinya datang daripada dua perkataan, moha dan shaya. Moha means delusion. Delusion means yang
apakah yang betul-betul hasrat kita yang kita hidup di dalam dunia ini? Ialah untuk betul-betul realize atmah kita. Jadi apabila kita sudah realize atmah kita, daripada esok kita akan hidup di dalam dunia ini, buat kerja yang sama, bukan kerja tidak. Isteri, suami mesti sama. Kalau kita sudah jadi bakta yang begitu baik sekali ataupun realize bukan kita mau boleh hidup dengan orang lain. Isteri mesti sama, anak mesti sama, keluarga mesti sama, semua sama. Tapi apa tukar? Kita punya outlook sudah tukar. Kita punya pendekatan sudah tukar. Kita punya perasaan sudah tukar. Kita sekarang bangun saja daripada katil kita, kita boleh rasa nyaman, segar, murni. Kita boleh rasa gembira selalu di dalam hati riang yang begitu baik sekali kerana kita sekarang boleh rasa bahawa Bhagawan Baba memang dengan bersama kita. Jadi apabila kita masuk kerja, kita akan tengok kita punya rakan, good morning everybody, good morning, good morning, good morning, good morning, how are you? Wah, begitu gembira, begitu riang. Orang akan tanya kita, apa sudah jadi pada you? Sudah jadi gila ke? Ataupun ada makan dada? Dia akan cakap. Tapi kita bukan makan dada sebab kita dalam proses realization. Kemurnian kita datang daripada atmah kita. Lain chapter 3 akan kita terangkan apa itu atmah di situ di bab 3. Tapi bab 1 ialah kita akan beralih pemikiran kita berasaskan kepada pemikiran atmah. So self-realization, seorang bakta yang betul-betul memerlukan sekarang ialah self-realization. So apakah tanda-tanda self-realization? Kalau kita betul-betul bakta Satya Sai Baba, tiap-tiap kali kita harus berasa, tiap-tiap hari kita bangun, kita mesti rasa riang, gembira, stress-free. Kita tak boleh marah, kita selalu di dalam satu alam yang begitu baik sekali. Adakah ini tiap-tiap hari kita mengalami perasaan seperti ini? Baru kita boleh panggil bakta. Di dalam surat 9 tahun 1940, Bhagawan bagi tahu, siapakah yang menjadi bakta saya? Seorang yang akan seorang apabila menghadapi cabaran ataupun menghadapi perasaan yang baik, dua-dua baik dan tak baik semua dianggap sebagai sama sahaja. Mindah itu begitu baik sekali, begitu terang. Dia tidak akan terlalu sedih ataupun dia tidak akan terlalu gembira. Dia tahu sistem dia. Orang yang bijaksana. Artinya daripada ilmu kita beralih kepada kebijaksanaan, wisdom, kebijaksanaan untuk hidup di dalam kehidupan dengan baik. Seorang bakta, tanda-tanda self-realization, setiap kali kita bangun, kita harus rasa senang hati, tidak fikir buruk pasal orang lain, kita tidak ada perasaan yang buruk pasal orang ini, orang itu tak ada baik, orang ini tak ada baik. Semua kita nampak, kita boleh lihat bahawa di dalam semua hati ada Sai Baba, ada Bhagawan Baba di dalam semua orang hati. Kita lihat pada pokok-pokok, kita lihat pada binatang, semua kita rasa connectivity, kita rasa oneness. Perasaan-perasaan seperti inilah tanda self-realization. Bukan realization ialah satu tahap kita capai sahaja, satu tahap dan lepas itu kita rasa berlainan. Hari-hari kita mesti berusaha untuk mendapatkan pengalaman seperti ini. Because Bhagawan Baba bagi tahu kita bahawa effort is proportional to grace. Jadi hari-hari kalau kita cuba untuk mempraktikkan pesanan suami, hari-hari kita akan mengumpul grace dia. Grace means what do you call it? Bahasa grace is kurnia kah? Grace. Apa orang? Kurnia ya. Karunia. Tani apa tu kurnia kan? Iya, karunia, bro. Anugerah. Karunia, okey. Anugerah. Okey. Kita dapat anugerah. Tiap-tiap kali kita mempraktikkan pesanan beliau, kita akan dapat anugerah. Para bakta sekalian, apakah yang lebih istimewa daripada anugerah seorang guru? Kalau mata buka, kalau Bhagawan Baba pandang kepada kita, kita dapat anugerah, kita dapat kesucian, kita dapat kemerian, semua apa-apa yang kita mahu, kita boleh dapat. Bukankah itu satu kehidupan yang begitu baik sekali? Jadi seorang bakta diberi peluang untuk mempraktikkan pesanan supaya kita boleh dapat mengalami segala apa yang akan diberikan oleh guru kita. Jadi inilah yang kita harus buat. Ada satu cerita Bhagawan bagi tahu,
bila ada seorang bila suami pergi mengumpul surat daripada semua tempat, ada seorang selalu ikut belakang suami mengambil surat-surat ini daripada darshan. So lepas darshan, semua orang pergi ke bilik suami dan letak surat itu atas meja. Bhakta itu tanya pada Bhagawan, suami, adakah suami betul-betul baca semua surat? Dia tanya macam tu. Bhagawan bagi tahu, mengapa you rasa saya tak baca ke? Tak, bukan macam tu. Saya tanya, surat begitu banyak hari-hari. Kadang-kadang pagi, kadang-kadang petang. Begitu banyak surat suami ambil. Jadi, adakah suami masa untuk baca? Suami cakap, okey, you buka surat itu. So, satu surat, Bhakta itu buka. Dia suruh dia tengok sahaja surat itu. Bila dia tengok surat itu, suami baca surat itu. Dia suami tunggu, suami berdiri di sedikit jauh daripada budak itu, dari Bhakta itu. Dia baca betul-betul, my dear beloved suami. Dan dia terus baca satu perkataan demi satu perkataan, satu ayat sama satu ayat. Dia dua perenggan dia baca, perenggan yang ketiga dia bagi tahu, okey, perenggan yang kemudian ini adalah ayat-ayat dia tulis hanya untuk fahaman saya saja. Ini private. Jadi you tidak boleh baca kepada benda ini. Jadi dia suruh Bhakta itu menjadi begitu kagum, dia terus fall, dia terus jatuh atas kaki Bhagawan minta ampun. Baba cakap, saya nak beritahu, siapakah yang beri inspirasi untuk tulis surat itu? Siapakah beri inspirasi untuk tulis surat? Siapakah beri kekuatan untuk tulis surat itu? Habis itu, siapakah yang bawa surat itu kepada saya? Siapakah yang baca surat itu? Semua saya. Sebelum you tulis surat itu, saya pun sudah faham dan tahu apa yang you sudah buat, apa yang sudah mengalami. Saya sudah tahu, tapi saya beri peluang sahaja untuk you tulis surat supaya memberikan satu gambaran yang bahawa saya ambil. Tetapi saya tahu semua. Bagi perkataan-perkataan ini begitu kuat sekali. Memberikan kita impression yang begitu baik. Ini saya cakap di sini, saya faham dan saya sedar bahawa Bhagawan Baba di sini dengar semua perkataan apa yang saya cakap. Dan di situ beribu-ribu batu daripada sini, di tiap-tiap satu rumah, Bhagawan Baba ada di sana. Bersama dengan ibu-ibu dan bapa-bapa. Dengar perkataan ini juga. And faham apa, bagaimana berita atau pesanan ini diterima. So, kesedaran inilah yang harus kita ada. Di mana-mana kita pergi, kita mesti ada perasaan seperti ini. Jangan rasa bimbang. Kalau kita rasa bimbang, itu artinya kita tidak ada kepercayaan. Kita tidak ada kepercayaan kepada Baba. Ya, kita tidak ada keyakinan untuk daripada untuk pesanan Bhagawan Baba, untuk ajaran Bhagawan Baba. Kalau kita asyik bimbang, ayo apa akan terjadi kepada dunia ini? Ayo. Itu pasal saya tidak tengok televisyen, tengok berapa orang meninggal, tengok berapa negara apa yang mengalami. Saya tidak buat perkara seperti ini. Sebab petang-petang saya tahu, malam-malam saya harus dengan Bhakta Bhagawan Baba. Jadi saya satu hari, saya akan ambil masa banyak untuk diri saya, dan saya selalu di dalam alam tentram, aman, dan doa untuk dunia, doa untuk Bhakta, doa untuk. Saya rasa apabila kita doa daripada kemurnian, doa itu mungkin akan capai matlamat dia. Tapi kalau kita asyik bimbang, asyik worried, oh lepas ini saya tidak tahu kerja saya tak tahu ada potong gaji, kata-kata. Memang ini semua benda-benda betul. Saya tidak menafikan. Ini mungkin masalah yang besar. Tapi kalau kita bimbang sahaja, adakah kita akan menyelesaikan masalah itu? Tidak. Jadi lebih baik kita gunakan masa apa yang kita diberi, fikir baik, cari kerja, kita juga cari banyak peluang, tapi kita mesti mengalami perasaan aman dan damai. Jadi buku teks yang kemurnian ini memberi kita panduan untuk mengalami, untuk menyedari kemurnian. Itu yang kita nak bagi. Okay. So ini ya, terima kasih Brother Suresh. Sebenarnya ada dua lagi pertanyaan, tapi Brother Suresh masih punya 3 slide. Apa kita terus ke 3 slide Brother Suresh ke presentasinya, atau pertanyaannya nanti di belakang?
Ini waktunya, ya karena tinggal waktunya sudah. Kita ada masa lagi 13 minit sahaja. Iya. Tak apa, jadi kita pergi ke slide yang pertama supaya saya ingin menunjukkan bagaimanakah kita harus baca suatu buku. Kemudian kita jawab soalan itu. Ya, oke. Okey, paragraf 1 ini cantik. Ini Bhagawan Baba bagi tahu kita. Vikti adalah sebuah istilah tepatnya digunakan untuk merujuk pada individu manusia. Manusia dipanggil Vikti. Siapa Vikti ini? Siapa Vikti itu? Apa arti itu Vikti? Ialah dia yang mencapai kehilahian dalam dirinya. Itu adalah jawapannya. Melalui sadhana yang tekun, apa yang tidak wujud, apa yang tidak berwujud, iaitu aviktiya, evikti menjadi berwujud vikta. Dia yang mencapai kondisi tersebut disebut vikti. Dan tidak semua manusia memiliki kualifikasi ini. Jaga agar cermin hati kita ternodah oleh kama, keinginan, dan tidak menjadi pelayan krodah, kemarahan kemudian. Tuhan di dalam diri akan bersinar. Jadi artinya siapa itu Tuhan? Jadi daripada ayat ini kita ada banyak benda untuk buat refleksi. Refleksi yang baik ialah perkataan kepada Vikti. Daripada perkataan itu sudah menunjukkan kepada kita, oh manusia. Manusia haruslah fikir bahawa Vikti ialah satu istilah yang digunakan bahawa kita harus mencapai keilahian dalam dirinya. Jadi maksud saya hidup di dalam dunia ini, erti saya hidup di dalam dunia ini satu sahaja, iaitu cari keilahian dalam dirinya, dalam diri saya. I harus cari the blossoming of human excellence, the blossoming of the human spirit. Semua ini adalah erti hidup saya. Ya, saya akan juga dapat keluarga, saya juga akan belajar di universiti, saya akan juga jadi profesor dan sebagainya. Okey, itu semua kerja. Tapi matlamat yang utama sekali, Bhagawan Baba bagi tahu saya, walaupun itu semua ialah satu cara bagaimana kita hidup, tapi kita tidak harus hidup matlamat kehidupan saya. Dalam Prema Wahini, Bhagawan bagi tahu. Pisang ya. Kita tanam pokok pisang, daripada pokok pisang boleh kita dapatkan daun. Daun itu kita akan kita boleh makan atas daun itu. Daun itu kita boleh bungkus kan untuk bawa makanan dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Daripada pokok pisang itu, pohon-pohon pisang itu kita boleh dapat yang benda-benda yang kita boleh menghiasi rumah itu. Dan daripada pokok itu kita boleh tebang pokok, dan pokok itu boleh kita ikat, boleh menjadi jambatan juga untuk menyeberangi sungai. Ini ialah semua maksud mengapa kita tanam pokok pisang. Tapi pohon pisang hanya ditanam hanya untuk satu perkara sahaja. What is it? Untuk dapat pokok yang buah pisang. Yang lain semua itu ialah incidental objective. Incidental objective artinya kita harus ada keluarga, kita harus ada perniagaan, ini semua ialah sebab kita hidup. Tetapi matlamat kehidupan ialah lain daripada matlamat ini. Tapi apabila kita sudah menuju kepada aspek ini, bahawa kita mau realisasikan atmah kita, dengan ini kita akan dapatkan semua. Jadi Vikti ialah satu perkataan yang pada mulanya telah tunjuk memberikan kita matlamat hidup, mencapai keilahian dalam diri kita. Lagi satu Bhagawan bagi tahu pada kita, jaga agar cermin hati, kerana di situ ada keinginan, ada kama. Baba, saya nak tanya pada Bhagawan, Swami, bagaimanakah kita boleh hidup tanpa keinginan? Esok saya ada kerja, esok mungkin saya tidak ada kerja. Adakah Bhagawan bagi tahu saya tidak harus mempunyai keinginan? Jadi beginilah kita harus tanya. Tiap-tiap kali kita dapat ayat seperti ini, kita harus tanya. Jangan terima semua. Bila kita tanya seperti ini, maka kita akan dapat penjelasan. Tengok, cantik Bhagawan bagi tahu kita. Jaga agar cermin hati tidak ternoda oleh keinginan. Dan bagaimana tiap-tiap orang manusia mesti mempunyai keinginan. Tapi keinginan itu mestilah murni. Keinginan itu ialah mesti baik.
kita haruslah menjadi bakta yang baik. Itu keinginan. Kita haruslah hidup dengan untuk tolong orang lain. Itu keinginan. Itu semua keinginan baik. Bagaimana kita tahu keinginan itu tidak baik? Dan tidak menjadi pelayan kerodah kemudian. Artinya apabila keinginan itu kita ada dan apabila keinginan itu kita tidak capai dan apabila kita dapat kerodah means kemarahan, artinya keinginan kita begitu tidak begitu baik sekali. Jadi dengan perkataan ini kita sudah jelas keinginan itu seorang manusia mesti mempunyai keinginan, tapi wujudlah keinginan itu ke arah kemurnian, kebaikan. Jadi saya di dunia ini hanya untuk satu sahaja, untuk tolong orang lain. Untuk menjadi peaceful, menjadi aman, damai, dan tolong menyebarkan perasaan ini kepada orang lain. Sekarang kita tengok orang Indonesia, banyak orang mungkin gelisah, asyik, worried, mungkin bimbang. Okey, bagaimanakah kita boleh memberikan mereka harapan dengan perkataan-perkataan yang baik? Mungkin dalam keluarga kita juga kita boleh lihat orang seperti ini. Jadi, tugas kita ialah berikan mereka kegembiraan, mereka keriangan, mereka harapan supaya mereka dapat hidup dengan begitu baik sekali. Mereka tidak harus lose the faith, tidak meninggalkan keyakinan Tuhan. Jadi apabila kita menjadi seorang yang begitu alim atau baik dan kita tolong orang lain mendapatkan keyakinan mereka masing-masing, maka inilah sewa yang begitu baik sekali. Sewa yang begitu baik sekali yang sekarang kita boleh buat, beri keyakinan kepada orang lain dengan tingkah laku kita, dengan mindah yang baik, dengan hati yang murni. Inilah sewa yang begitu baik sekali. Jadi dengan perkataan ini, dengan satu ayat saja, satu perengan saja, saya boleh tarik banyak erti dan makna daripada perkataan ini. So, oleh kerana Bhagawan Baba sekarang kita lepas Aradhana Mahotsavam, sekarang kita lihat ini adalah satu contoh bagaimana kita boleh hidup di dalam dunia ini, hidup dengan dapat kenang kepada Bhagawan Baba, berbudi kepada Bhagawan Baba dengan membaca, memerhati, menerap nilai ini dan hidup bagaimana dia mahu kita hidup. Kalau kita boleh buat ini, Baba akan berada selalu dengan kita. Dan inilah seorang bakta tanya pada Baba, how can I be close to you? Bagaimanakah saya selalu boleh dekat dengan Bhagawan? Baba said, as long as you have implicit obedience, apa-apa yang saya kata selalu ikut perkataan itu, implicit obedience and adherence to my teachings. Artinya pengajaran kepada itu, saya selalu ikut ajaran itu, saya akan selalu dengan bakta saya. So daripada hari ini, kita juga harus senaraikan di dalam satu buku, buat dalam 3 kolom, iaitu baca, reading, kedua, refleksi, ketiga, penerapan ke dalam kehidupan kita. 3 kolom, jadi benda ini apa yang saya buat tu, yang kita lihat vikti. Bhagawan bagi tahu dalam ayat kolom pertama, vikti. Bhagawan sebut ini adalah mencapai kehilahian. Okey, refleksi. Keilahian dalam diri saya. Berapa banyakkah saya harus improve? Berapa banyakkah yang saya tak dapat mengenal? Apakah kelemahan saya? Kalau saya boleh senaraikan kelemahan itu dan buat resolusi supaya mengatasi kelemahan ini, itu menjadikan ayat yang pertama itu menjadi satu kenyataan yang baik. Nah, inilah apa yang seharusnya, bagi inilah kita harus baca tiap-tiap kali, tiap-tiap ayat daripada buku itu. Kita lihat kepada 2 soalan yang tadi itu. Ibu Ayu, bacakan soalan itu, Ibu Ayu. Ya, bagai membakar arang, jika arang kehilangan panasnya, menjadi hanya arang. Dan gula merah jika kehilangan rasa manisnya akan menjadi sebuah gumpalan tanah liat. Demikian juga manusia akan masih benar-benar manusia sepanjang ia menjalankan dharma yang kekal, yang ditunjukkan dengan kemurnian pikiran, perkataan, dan tindakan. Trikarana Sudi. Tanpa kualitas yang mendasar ini, manusia hanyalah manusia secara fisik, namun bukan manusia dengan sifat yang sesungguhnya.
Oh yo, tengok perkataan ini begitu begitu dahsyat sekali. Artinya seorang manusia bukan seorang manusia. Kita tidak boleh ibaratkan orang itu sebagai seorang manusia, dan manusia itu hanya secara fizik sahaja kita manusia, tapi dalam diri itu bukan kita boleh bukan kenal sebagai manusia, kerana dia tidak ikutkan benda apa yang sebenarnya yang dia harus ikut. Dan DNA artinya deoksiribonucleic acid, DNA seorang manusia ialah the trikarna syuddhi. Apa yang saya rasa, apa yang saya fikir, dan apa yang saya buat mestilah sama. Jadi dengan ini kita dapat trikarna syuddhi. Syuddhi means pure, purity. Trikarna means tiga-tiga benda ini. That means apa-apa yang daripada esok, saya selalu fikir saya mau rokok. Saya mau rokok. Jadi daripada esok, saya tidak mau rokok lagi. So ini adalah satu keinginan yang begitu kuat sekali. So daripada esok sekarang, keinginan itu saya mau pegang rokok itu balik. Tapi mindah saya cakap, pemikiran saya cakap pada saya bahawa rokok itu bahaya, tidak bagus, dan Bhagawan tidak akan suka pada benda ini. Hati saya bagi tahu pada saya bahawa memang perasaan untuk rokok itu bagus, tapi saya tidak harus buat demikian. Jadi apabila kita dapat kemurnian dengan dalam tiga-tiga aspek ini, mungkin niat saya akan tidak lagi rokok itu. Ini adalah trikarna syuddhi. Trikarna syuddhi adalah satu benda yang selalu kita adakan. Jadi kita tak cakap bohong, kita tidak cakap besar, kita tidak cakap apa-apa. Apa yang kita buat, kita tak cakap besar-besar pasal apa yang kita buat. Ada syuddhi di dalam trikarna apabila kita buat. Jadi dengan buat ini sahaja, Bhagawan mengibaratkan kita sebagai seorang manusia. Tengok tu. Jadi apa yang kita buat, dulu saya bohong ini, saya hidup satu cara itu, kemudian saya buat macam itu. Bhagawan mungkin tidak akan ibaratkan kegiatan saya sebagai seorang manusia. Ayo, dengan ini saya sudah faham. I say, okay, daripada hari ini, kita tukar kita punya software, kita tukar kita punya, selalu hari-hari kita patutlah berfikir tentang ini. Jadi dengan ayat ini saya sudah dapat tahu bahawa saya harus tukar. Gula merah itu kalau kehilangan manisnya, macam mana kita boleh panggil gula merah? Jadi apa yang penting ialah keinsaniah kita. Itulah yang penting, itulah yang dihargai oleh Bhagawan Baba. Jadi yang penting sekali, apa yang Bhagawan suka. Pada Baba birthday kita buat kek lah, kita buat banyak benda, kita hidang suami, ini kek suami, ini saya buat suami, ini saya buat. Tapi hidangan yang begitu baik sekali kita boleh bagi kepada Baba ialah insaniah kita. Kita meningkatkan kesedaran kita ke satu tahap sehingga kan kita hidangkan, Bhagawan, saya hari ini tidak ada apa-apa untuk bagi pada Baba. Tapi satu saja, hati yang murni, fikiran yang murni, perbuatan yang murni. Itu saja yang saya boleh bagi sebagai satu hidangan. Trikarna syuddhi kepada Bhagawan. Harap Bhagawan dapat ambil ini sebagai satu cenderahati yang kecil sahaja untuk hari ini. Hidangan seperti inilah saya rasa Bhagawan akan lebih suka daripada yang hadiah yang besar-besar yang kita bagi. Jadi trikarna syuddhi itu begitu penting dan kita akan belajar lebih banyak lagi pasal trikarna syuddhi di dalam adengan-adengan atau perengan-perengan yang akan datang. So masanya sudah 8:30, 1 jam kita sudah dengar dan baca. Baru dua ayat. Di dalam buku itu ada banyak, dalam satu bab sahaja ada banyak ayat. So bagi inilah kita harus menerokai. Jadi tiap-tiap kalau ada apa-apa soalan, mungkin kali ini, kali pertama kita buat, mungkin soalan itu tidak begitu banyak. Tapi saya mau tanya daripada feedback, daripada para bakta sekalian. What is your feeling? Adakah ini berfaedah? Adakah bererti? Adakah ada apa-apa daripada apa yang kita bagi tahu tadi dapat dipelajari ataupun dapat dilihat daripada sudut yang lain? Mahukah kita berusaha untuk melanjutkan satsang ini tiap-tiap Rabu? Bolehkah para bakta sekalian bagi kita sedikit feedback kalau boleh? Terima kasih Brother Suresh. Para bakta mungkin ada salah satu atau dua orang yang memberikan impresi untuk kegiatan ini, silahkan mungkin bisa langsung ya. Karena waktunya singkat. Langsung saja kalau mau di raise hand.
Ini Bro Purwanta, silahkan Bro Purwanta. Saya fikir ada Brother Danesh ke dalam. Saya pun tak tahu dia ada ke atas. Ada. Mungkin Danesh. Brother Danesh. Oh ada. Saya Brother Suresh. Mungkin Central Court. Oh Danesh ada. Okey. Danesh. Suresh, bicara bahasa Indonesia semua para bakta. Thank you Suresh. Terima kasih banyak Suresh. Tidak nyangka Suresh bisa berbahasa Indonesia juga lebih bagus daripada kita yang ada di Indonesia. And saya yakin Suresh banyak sekali keuntungannya untuk para bakta. Yang kita harapkan Suresh jangan bosan untuk temani kita setiap Rabu. Saya yakin semua para bakta akan setia menemani Suresh. But honestly Suresh, very good. Baba bless you bro. Baba really bless you. Sairam. Oke, Om Sairam. Ya semua ini di chat bilang ini sangat bermanfaat dan mereka semangat sekali ikut sesi ini terus. Atau mungkin Bro Eka ingin sedikit pendek menyampaikan impresi atau silakan Bro Eka. Ya, Sairam brother. Ya, thank you so much. Ya, saya senang sekali pada malam hari ini dan saya juga yakin semua bakta di Indonesia sangat senang dengan sharing ini dan so far kita tidak mengalami banyak kesulitan untuk memahami apa yang brother sampaikan dalam bahasa Melayu. Ya, jadi kami mohon dengan sangat ini diteruskan, brother. Ya. Oke. So oleh kerana ada permintaan seperti ini, tiap-tiap Rabu saya akan agihkan masa hanya untuk para bakta Indonesia. Yes, thank you. Jadi bisa berapa lama, brother? 7.30. Tak apa. 1 jam setengah. Bapak, saya rasa kalau lockdown habis pun, tak kisah hari-hari Rabu, kita agihkan masa ini untuk benda ini. Sebab saya rasa ini ialah satu perkara yang kita harus buat dan dengan fahaman seperti ini, lebih banyak bakta dapat faham dengan begitu baik sekali. Jadi sebab apa yang saya dapat, kalau kita pergi institusi medicine, kita belajar perubatan, tengok dia baca dengan begitu baik sekali, dia belajar dengan begitu baik sebab ada peperiksaan. Engineering dia baca macam itu. Culture law kita belajar. Tapi Bhagwan punya buku oleh kerana dia spiritual, kita baca buku itu suka hati kita. Kita menginterpretasikan itu sesuka hati kita. Kita buat benda itu suka hati kepada. Jadi saya bagi tahu, saya ingin bagi pesanan yang penting ialah Bhagwan Baba punya teks ialah teks yang paling mahal, yang paling penting dan paling utama sekali. Kalau kita sudah faham itu, kehidupan kita langsung kita tidak akan ada apa-apa masalah. Yang benar ialah kita tidak faham dengan begitu baik sekali dengan apa yang Bhagwan Baba mau. Jadi kita mesti dapat mengambil kesempatan ini untuk baca buku itu balik, lihat apa yang betul-betul Bhagwan Baba mau dan hidup kita akan dapat rezeki itu. Itu kita dapat. Niat. Oke. Ya. Yes, Suresh. Om Sairam. Suresh. Ya, Brother Suresh, ini banyak sekali chat yang bilang ini wonderful, sangat berguna dan sangat sayang karena hanya 1 jam. Jadi kita banyak yang minta boleh tidak diperpanjang dan diharapkan terus sampai setelah lockdown ini. Ini semua pada happy, brother. Dan tadi memang ada juga 2 pertanyaan yang belum terjawab, mungkin bisa minggu depan ya. Bawa ke minggu depan. By the way, tadi Bro Danesh mau mungkin ada satu yang disampaikan lagi tadi saya lihat sempat ini. Oh ya, pesan Danesh ada apa-apa? Suresh, bisa enggak you kasih homework, kasih pekerjaan rumah kepada kita semua di Indonesia, sehingga kalau kita ketemu minggu depan kita bisa kembali memberikan sebuah hasil dalam bentuk tulisan kepada you apa yang kita rasakan dan apa yang kita capai. Boleh nggak, Brother Suresh? Boleh. In fact, sebab cara inilah kita buat satsang di Malaysia. Kita harapkan para bakta buat homework tu minggu depan, dia akan kongsi apa yang dia dapat. Jadi, apa yang kita buat sekarang adalah kerana perkataan vikti. Vikti artinya kita mau keluarkan kehilahian kita. Jadi untuk itu kita kenal pasti apakah kelebihan dan apakah kekurangan di dalam
hidup kita. Untuk mengenal pasti kekurangan itu yang penting sekali. Jadi apabila kita buat senarai, bolehkah minggu depan mungkin para bakta sekalian mungkin daripada mungkin siapa tahu you boleh tanya isteri you ataupun suami you ataupun anak-anak you, adakah apa-apa kelebihan di dalam kehidupan saya? Adakah kelemahan? Jadi kalau kita boleh dapat kesenaraikan benda-benda itu, dan satu minggu itu kita jaga itu kelemahan. Jadi kalau seorang itu selalu marah, okey, minggu ini saya tidak akan marah. Jadi minggu depan bila you datang, kita bagi first 15 minit untuk cakap pasal pengalaman kita. Oh, saya sudah dikenal pasti bahawa saya selalu marah, tapi minggu ini saya rasa lebih aman dan tentram. Pengalaman inilah kita harus berkongsi minggu depan. Ya. Oke, kongsi itu sharing ya. Jadi minggu depan sharing berbagi. Tadi senarai daftar. Oke, dari Pak Suwitra, Pak Ketua silahkan. Program Saya Rama sudah mengunci komitmen kita. Ingat Rama, ingat Rabu malam. Mohon bergabung bersama setiap Rabu malam untuk mencapai Sairama. Sairam. Ya. Oke, Om Sairam. Dan mulai minggu depan 1,5 jam. Very good news. Oke. 1.5 hours. Oke. Sairam. Oke, Sairam. Thank you, Suresh. Terima kasih banyak, Brother Suresh, atas waktunya dan semua sangat jelas tadi. Sekarang Terima kita kasih banyak Bro Suresh atas pencerahannya. Thank you very much, Bro Suresh. Thank you. Terima kasih banyak. Thank you very much. Sairam, thank you. Terima kasih, Bro. Sairam. Thank you, Bro Suresh. Thank you, Sairam. Sairam, terima kasih banyak Bro Suresh atas pencerahannya. Ini dari seluruh Indonesia, Brother Suresh, ada dari Bali, Medan, Sulawesi, Kalimantan, Lombok. Mataram, komplit. Hanya Papua yang tidak ada ini. Jadi semua pulau ada di sini, Brother. Satu negara. Ya. Oke. Mengingat waktu dan berat hati, kita harus tutup dengan Samasta Loka Sukino Bhavantu 3 kali. Mau tunggu phone video di voice. Loka Sukino Bhavantu, Loka Sukino Bhavantu, Santi, Sairam. Minta maaf ada kekurangan tadi untuk teknis.